Laga nos bai den un palabra di orashon pa nos por drenta den e part kuater di e tema. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki asina leu ku bo a hiba nos, Señor. I awor ku nos ta bai drenta den poko partinan, Señor, mas profundo ainda, mas fofel ainda, Señor, yuda nos pa nos mente por kapta, Señor, lokual ku bo ke pa nos komprondé di bo. P'esei awe, Señor, laga nos konosé Dios. Yuda nos konosé Kristu ku finalmente ta bida eterno. No permití enemigu, Tata, kita nos mente, pa kita nos ment desviá nos, Señor, for dje plan perfekto ku bo a harma fe ora piká drenta pa nos por wòrdu salbá. P'esei awe, Señor, ku bo Spiritu Santu ta ku nos miéntras ku nos ta sigui kontinuá den bo estudio. Duna e rumannan pasenshi, Tata, pa nan por sigui vòlg e tema. E ta poko largu, Señor, pero e ta bal la pena pa nos salbashon. Sigui duna mi forsa, sigui duna mi di bo Spiritu pa bo mensahe por wòrdu prepará. Ok, ban di e tema, i lógikamente si nos no kaba awe, nos ta kaba mañan. Mañan nos lo kontinuá si te kaminda ku mi yega awe, ta bèrdat? Ok, ban awo bèk kaminda nos a keda, esta e marko, e plan divino di salbashon. Saludo pa tur e rumannan ku t'ei, a Karen, a tur esnan, Emmy, Sidney, tur esnan ku ta di join den e programa, Dios benshoná boso kada un. Kòrda share, pasobra awoki nos ta bai drenta di un parti sumamente serio, sumamente bofelu. Ok, laga nos sigui wak. Kòrda ku akinan nos ta mira riba screen nos kanal di YouTube, Ainda tin speransa, bo por search, bo por subscribe, kòrda primi e bèl pa kada bes ku nos subi un tema, bo por hañ'el. E tema aki ta wòrdu grabá lógikamente, mi ta subié riba YouTube pa tur hende por hañ'é despues. Si bo ke e PowerPoint, tambe bo por email mi òf bo por app mi, anto mi ta mand'é sea via via app e ta muchu grandi pa mi mand'é, mi ta mand'é yori via WeTransfer òf email. Pa bo preñ'é, pa bo por prediké na bo iglesia òf duna otro hende estudio via dje, mi ta mand'é pa bo simplemente asina. Por nada mi a risibí i por nada mi ta duna esaki. Oké, dus e ora ei e ta mustra nos asina aki. E plan di salbashon ta e e santuario ta e sentro di e plan di salbashon di nos mensahe. Ta bisa asina aki den e buki Manuscript Release, página 165, paragraf 1, e ta bisa basá den e bèrdat aki, esta di e santuario, e ta bisa e korekto kompreshon di e ministerio di e santuario selestial ta e fundamentu di nos fe. Bo a mir'el? Dios ta p'esei m'a bisa akinanan, si nos desviá fo'i loke tin akinanan, finalmente nos ta bezig ta desviá fo'i dje plan di salbashon. E santuario, finalmente un saludo tambe pa Gerald Noor tambe ku tambe a join nos, Dios benshoná bo. Akinan nos ta mira ku e santuario ta e e e e fundeshi di nos fe. Tur kos ta drai rondó di e santuario. Tur kos ta drai rondó di e plan perfekto ku Dios a stablesé pa hende por salba. Kòrda bon, Juan tres dieseis, Pasobra Dios a stima mundu asina tantu, ke el hasi? El a duna su úniko Yu pa ken ku kere den dje, esta den Kristu, no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Unda Kristu ta? Den e santuario. Kua kompartimentu? Den e lugá santísimo. P'esei, den e buki Manuscript Release ta bisa, E santuario ta e fundamentu mes di nos fe. Tur kos ta basá ei den. Ban sigui wak. Ok, esaki ta na ingles, bo por mir'é riba e pantaya, The correct understanding of the ministration in the heavenly sanctuary is the foundation of our faith. Ke men hopi hende awe ke prediká evangelio, ke prediká e, ta bisa ku nan tin e bèrdat presente. Ku nan tin e último mensahe, pero ora bo skucha, bo no ta tende santuario. Ora ku bo skucha, bo no sa ki Hesus ta hasiendo pa bo. Dus bo ta unaware di loke Dios ta hasiendo na bo fabor. Pero tòg e hende ta pretendé ku e ta predikando bèrdat presente. No tin bèrdat presente sin santuario. No tin bèrdat presente sin mustra hende loke Kristu ta hasiendo na su fabor. Bèrdat presente pa e apòstelnan tabata e morto di Kristu. Bèrdat presente pa nos awe ta e obra di ekspiashon ku Dios, e e e e huisio investigador ku loke Kristu ta hasiendo awe pa nos, e último obra di miserikòrdia. P'esei e santuario ta importante. Wak e ta bisa. E ta bisa den e buki di Gran Controversia of Conflicto de los Siglos, página 488 i 489, ke ta bisa nos? E ta bisa nos asina aki, E importansia di di nos estudio. Laat mi resa in ingles. E ta bisa the importance of the study of the sanctuary and its service is here described by the Lord's messenger. It's a subject almost unknown in most denominations. But since the study of the sanctuary is the truth is in truth the study of the atonement of Christ for men, it is easy to understand why the evil one seeks to keep it hidden from the people. Ok, kiko diabel ta trata di skonde pa e hende? E mensahe di e santuario, di otro palabra, e plan di salbashon, di otro palabra, loke Cristo ta hasiendo pa nos n'e momento aki e den presente aki pa nos. Ok, e ta sigui bisa na kòrá, The subject of the sanctuary and the investigative judgment should be clearly understood by the people of God. Ke men di, e ta bisa ke nan e e subject, e e e objetivo di e santuario a i e investiga e e huisio investigativo mester wòrdu komprendí klaramente dor di Dios su pueblo awe. Dus, di otro palabra, e pueblo di Dios mester tin un komprondementu di e huisio investigador Kiko Hesus ta hasiendo i kon nos mester ta preparando awe miéntras Kristu ta finalisando su obra den e lugá santísimo promé ku e bin? Alright, kiko mas? E ta bisa, The sanctuary in the heavens is the very center of Christ's work in behalf of men. The intercession of Christ in men's behalf in the sanctuary above, esta den shelu, is as essential to the plan of salvation as was his death upon the cross. Bo a mir'é? Dus nos no por prediká solamente Kristu krusifiká, resusitá, pero nos tin ku prediká tambe Kristu su obra den e santuario, den e lugá santísimo. Importantísimo esaki ta. Bo a mir'é? Oké, ban sigui wak. E ta bisa den e den den e um, den e buki Counsel to Writer and Editors, kapítulo 6, e ta bisa bo, sí, kapítulo 6, e ta bisa bo, as a people we are to are to stand firm on the platform of the eternal truth. Ok, mantené e palabra den bo mente. Kiko nos tin ku para firme riba dje? E bèrdat eterno. Kiko e promé angel a bisa ku e ta prediká? Un evangelio eterno. Ban ku mi un ratu den e buchi, den e buki di Galationan, den e buki di Galationan, un saludo tambe pa Ar Amarelis tambe ku a join nos. Tambe laga nos wak den e buki di Nos a menciona hoy Galatio. Den e buki di Galatio, nos ta haña tambe un parti importante ku Pablo ta bisa aki nanan. Pablo ta bisa den Galatio nanan, mi bula bai un ratu te versíkulo, versíkulo 10. Sí, la mi bula bai 10, so despues lo mi bin bek riba dje. Galationan 1 10, ke ta bisa nos? E ta bisa nos pasom, no, nos ku versíkulo 9. E ta bisa manera ta pará, manera nos a bisa kaba, asina mi ta bolbe bisa awor, si un hende prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, ku e sea maldishoná. Nos bai versíkulo 8. Ma maske nos òf un angel for di shelu lo prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku nos a prediká na boso, ku e sea maldishoná. Ke men, tin evangelionan kontrario ku ta wòrdu prediká. Tin evangelionan ku no ta hiba nos den e lugá santísimo. Tin evangelionan ku ta keda pegá solamente na e morto di Kristu. Tin evangelio ku sí ta sigui bai, pero ta desviá na kaminda. Un bes ku nos ta bai mustra esei, mi a pint'é den un pintura pa bo por kapt'é mas mihó. Pero loke mi kier a kue ta ku e evangelio eterno nunka no a kambia. Loke Hesus a hasi pa Adam ta konta pa mi tambe. Loke Hesus a hasi pa e israelitanan den e tempu ei ta konta pa nos kada un tambe. E método, e forma ku Dios ta bai salba nos, fo'i prinsipio e tabata mesun kos. Nunka e evangelio di Kristu Hesus no a kambia. Nan a splika algu den purá kinanan. Pasobra hopi hende ta bisa sí, pero sierto konan òf lei a wòrdu klabá na krus etsetera etsetera. Wak, den e obra, si bo wak den e santuario, e hendenan mester a trese den e tempu di Moises i promé ku Moises mes, nan mester a trese animal, manera mi a splika kaba. E animal simplemente tabata un símbolo di Kristu Hesus ku mester a bin. Ora ku Hesus a muri, a e kortina di e tèmpel a sker, finalmente esei ta demostrá ku no mester mas sakrifisio di animal, pasobra e Lamchi perfekto ku ta Kristu a muri a muri na na nos lugá. Mester e animal pasobra ya el a bin kaba. I asina i hopi di e kosnan ku tabata un símbolo di e realidat ku ta den Kristu Hesus, finalmente nos tin den Kristu awoki ku nos no mester praktiká nan mas. Pero esei den un otro tema, nos lo kue kada un dje puntonan kaminda Kristu a kumpli tur e konan ku Kristu a kumpli kuné. Oké, dus awe Dios ta bisa nos, Señor, e evangelio tòg e no a kambia. Ban sigui wak kiko hermano bai. P'esei ta bisa, e ta yam'é e bèrdat eterno, the eternal truth that was misstood, that was withstood test and and trial. We are to hold to the sure pillars of our faith. Nos tin ku tene na e pilarnan di nos fe. E ta bisa the principle of truth, that God has revealed to us are the only true foundation. Bo a mir'el? They have made us what we are. E ta bisa the lapse of time had not lessened their value. Ok, dus kinanan hermano White ta splika klaramente di e bèrdat eterno. E ta bisa yo e bèrdat eterno no a kambia. Ta e mensahe, e plan di salvashon, e santuario, e mensahe di e santuario, esei a hasi nos loke nos ta. I awe jammer genoeg tin hende ta desviá for di e e pilar prinsipal aki, anto pretendé ku nan ta predikando evangelio eterno, mensahe tres angel, bèrdat presente, so no tin bèrdat presente sin e santuario. Pues esei ta e fundeshi, e ta e parti prinsipal di nos fe. Anto e ta bisa e ora ei, e parti abou, e ta bisa no line of truth that had has made us has has made the Seventh Day Adventist people what they are. Awor laat mi splika esaki, kisas tin un hende ku ta bisa, ya, ami no ta Seventh Day Adventist, no ta nada. Pero Seventh Day Adventist ta nifiká simplemente Adventist òf Aventista ta nifiká un pueblo ku ta kere den e segundo benida di Kristu Hesus. Dus, si bo ta un si bo ta kere den e benida di Hesus, e pronto advenimentu di Hesus, e ora ei finalmente mi por bisa bo tambe ta un Aventista. Bon, kisas no kompletu, pero. Bo tambe ta kere den den Advent. Anto e ta bisa yora aki nan ta usa e palabra seventh day. Dikon seventh day? Pasobra nos ta kere tambe ku e dies mandamentunan ta kompletu, a, fe un te ku dies. Anto e pala e seventh ta representá tambe e di kuater mandamentu, kual ta e di shete dia sabat ku Dios a duna fe promé ku piká. Nos ta mira el den Génesis kapítulo 2, versíkulo 1 te ku 3, kaminda Dios a duna su mandamentu di sabat pa por tin un komunion ku nos. Nada mas. Un komunion ku nos i kaminda nos por ador'é den spiritu i bèrdat, den libertat. P'esei Dios a pone su sabat komo un stèmpel ku e ta e Kreador. Ama krea boso. Tambe ta boso Kreador, i Dios Euri a demostrá esei dor di apartá un dia di kual el a yam'el e Sabat, kual ta nifiká sosiegu. Dus Dios tin un sosiegu riba e di shete dia fo'i promé ku piká Dios a stablesé esei. Oké, dus esei ta nifiká básikamente, m'a splik'é den kòrtiku kiko ta nifiká seventh day, anto kiko ta nifiká Adventist. Oké, dus ta bisa no line of truth that has made the Seventh Day Adventist people what they are is to be weakened. We have the old landmarks of truth. Kinan ta? Old landmark of truths, experience and duty, and we are to stand firmly in defense of our principles in full view of the world. Ke men awe, manera nos ta mira kinanan, Dios ke pa nos para firme riba e pilarnan aki. Sin desviá. E old landmarks of truth. Bo sa, diabel ta cruel, ho. El a gaña poco hende, ah, manera nos a splica e ora den principio, den les 1, cu tin berdadnan nobo. Awor hende ta bay focus riba cosnan nobo, di cual e no sa e dje, di cual e no por splica, lubida e principio fundamentalnan aki. Ban sigui wak. E ta sigui bisa e ora ei, den, den e mesun capítulo, e ta bisa, The sanctuary, e santuario, a point of special attack. Bo a mir'é? E santuario, un punto special di atake. Dikon e enemigo ke ataká e santuario? Pasobra eidennan nos ta haña refugio. Eidennan nos ta haña perdon. Loke Hesus ta hasiendo pa nos. I na final di kuenta Dios por seya nos ku e seyo di di Dios bibu. Ban sigui wak. E ta bisa in the future, hermano White papiando den su tempu, e ta bisa in the future deception of every kind is to arise. Ban mir'el? And we want solid ground for our feet. We want solid pillars for the building. Not one pin is to be removed from that which the Lord has established. The enemy will bring in false theories, such as the doctrine that there is no sanctuary. This is one of the points on which there will be a departing from the faith. Where shall we find safety unless it to be in the truths that the Lord has been giving for the last 50 years? A mira, dus enemigo lo kita e berdad di e santuario. Of, kisas tin hende ta kere den e santuario ketu bai, pero ta kita nan mente for di e santuario i pone nan focus riba otro kos. P'esei mi a bisa, tur mensahe ku ta sali for di e plan di salbashon, santuario selestial den e kaso aki, ku ta e obra di salbashon na nos fabor, ta un mensahe falsu. Nos a mir'é, p'esei hermano White a bisa, na e parti kòrá, e ta bisa, Nos ke pilarnan sólido. E parti mas vet gedruk ta bisa, Ningun solo pin, ni, ni un sigolo, ni, ni, ni un punta mester wòrdu remové òf mester wòrdu kitá fo'i loke Dios a stablesé. A mir'é, dus si nos ta predikando algu otro, yam'é bèrdat presente, nos ta gran kibuká. si finalmente nos a desviá for di plan di salbashon. E ta bisa, I know that the sanctuary question stands in righteousness and truth, just as we have held it for so many years. It is the enemy that leads mind off on side tracks. At'aki. Mira kon ruman a splika. Dus e enemy, kiko e enemigu ta hasi? E ta kita nos mente, e ta desviá for di plan di salbashon. Berdat? E ta buta nos bai num side track, na band'i dje. Ah, pa nos kita nos mente for di dje. Kiko mas e ta sigui bisa? E ta bisa, he is pleased when those who know the truth become engrossed in collecting scriptures to pile around erroneous theories. Mira ku mas kla, ruman White no por revelá nos e atake di enemigu kontra Dios, su iglesia i su berdat. Mi ta bolbe ripití. He, ku e enemigu, is pleased when those who know the truth. Bo sa ta tristu? Hende ku konosé e berdat awe, ta buska moda di kolektá skrituranan den Beibel pa proba un teoria, ah, hasi un doktrina ku Dios no a hasi. Anto, finalmente, ora bo skucha teorianan ei, tur ta kita den su mente for di plan di salbashon. Ah, mira, te ruman bai bisa aki. E ta bisa the enemy, ah, it is the enemy that leads the mind off on side tracks. O lo bo bisa, ya, tin mundanonan. Tin hendenan ku no tin konosementu. Wak ruman bai bisa trobe, he is pleased when those, esta, esnan ku konosé berdat, na mirele, ta kolektá skrituranan pa sostené teorianan eróneo. Awor ta bin vetgedrukt koló pretu. E ta bisa which have no foundation in truth. The scripture thus used are misapplied. They were not given to sustain error, but to strengthen the truth. Ma mira dus, kiko nan ta hasi kolektá skritura, pa bisa bo, ei, nos tin berdat nobo. Nos tin algu nobo, ku lus nobo. Anto den su mente tabata. Awor kiko enemigu a hasi ku Eva den Eden, el a kue berdat di Dios, trose. Mesku un tiki mentira den dje, duna Eva kome. Ma mirele, dus Eva a kome for di mesa di enemigu. Anto Eva, ora el a bira kurioso, el a bira kurioso, e di wanta, ta manera Dios? Well, anto mi tin ku kome pa mi wak kiko ta nifiká ta manera Dios. Ma mirele, dus asina hopi hende awe ta lead òf ta bai òf ta sali for di track korekto, for di senda korekto. Anto ta bisa Satan is striving continually to bring in fanciful suppositions in regard to the sanctuary, degrading the wonderful representation of God and the ministry of Christ for our salvation into something that suits the carnal mind. He removed its presiding power from the hearts of the believers and supplies its place with fantastic theories invented to make void the truth of the atonement and destroy our confidence in the doctrines which we have held sacred since the what? The third angel's message was first given. Thus we will rob, thus he is the enemigu, lo roba, rob us from our faith in the very message that has made us a separate people and has given us of giving character and power to our work. Anto mira awe ruman ku enemigu ke kita i ke roba, ta p'esei Juan kapítulo 10, versíkulo 10 ta bisa bo ku diabel este enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí. E ke kita eksperensia ku nos mester tin ku Kristu awe. E ke kita nos focus buta otro kos na su lugá. pa finalmente nos no ta ready ora ku Hesus stòp ku su obra di den di di ekspiashon den Lugá Santísimo, ora ku e huisio investigador kaba i Kristu dikta sentensia, loke diabel ke ta pa ami i abo wòrdu hañá ku fayo. Ta mir'el? Ok, ban sigui wak. E ta bisa asina aki, Serious seriousness of the sanctuary truth. E ta bisa, While Christ is cleansing the sanctuary, ah, e ta purifikando, ora, mientras ku Kristu ta purifikando e santuario, e ta bisa, the worshippers on earth, bo ta mira dikon e promé angel a bisa adorá esun ku a krea shelu i tera? Ok, mientras ku e adoradornan riba tera mester ta kuidadosamente revisando nan bida. E ta bisa, i kompará nan karakter ku e standarte di hustisia di Kristu, standarte di hustisia. Ok, la mi resa en ingles. E ta bisa, While Christ is cleansing the sanctuary, the worshippers on earth should carefully review their life and compare their character with the standard of righteousness. Review and Herald, a, aprel 8, 1890. Ke men te ainda, awe, loke mi a usa ta Beibel i spiritu di profesia. Nos ta mira klaramente ku e enemigu su atake, mi ta, anto mi ta mira kon hermana White ta yam'é. E ta bisa bo, The sanctuary a point of special attack. Ke nan si ta un kos ku enemigu ta ataká awe speshalmente ta e santuario. Ban wak ku mi den Daniel kapítulo 8. Daniel kapítulo 8 versíkulo 11. E ta mustra nos awe e, e atake speshal di enemigu. Si awe bo ta bisa mi no ta kere den e bukinan ku bo ta lesa Steven, no ta nada. Nos ta kue den Daniel 8 ku ta Beibel, Anto nos ta mira e menko ku nos a lesa hoy den Beibel mesun kos. E ta bisa Daniel 8 11, e ta bisa, laat mi kue versíkulo 10 i 11, e ta bisa, I el a krese bai te na e ehérsito di shelu. Unda e santuario ta awaki? Den shelu. Heavenly sanctuary, manera nos ta bisa masha ora, santuario selestial. Dus e ta bisa, el a krese bai. Daniel 8 versíkulo 10, El a krese bai te na ehérsitonan di shelu i a hasi parti di e ehérsitonan i parti di e streanan kai na tera. El a trapa riba nan. Anto ki el a hasi? Asta el a halsa su mes pa ta igual ku e komandante di ehérsito i el a kita su sakrifisio di tur dia fo'i dje i e lugá di su santuario. Ki el a hasi? Beibel ta bisa, El a bent'é abou. Ta nifiká ku e enemigu su atake primeramente, speshalmente ta e plan di salbashon, e santuario selestial, e lugá santísimo ku ta e bèrdat presente. Loke Kristu ta hasi, diablo no ke pa bo sa. Enemigu no ke pa bo sa. Wak ki Dios ta bisa nos. Promé Juan, kapítulo 2, versíkulo 1. Promé Juan 2, 1. E ta bisa nos asina aki. E ta bisa, e ta bisa, mi yu chikinan, mi ta skirbi boso e kosnan aki pa boso no hasi piká. I si un hende hasi piká, kiko nos tin? Un abogado serka e Tata, kende ta ken? Kristu Hesus e hustu. Dikon? E mes a ta e propisiashon. A mira e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Di bèrdat, e mes ta nos propisiashon pa nos pikánan, i no pa di nos so, ma tambe pa esnan di henter mundu. Ke men loke Dios Juan akinan ta trata di rekordá nos ku nos tin un abogado den shelu ku ta Kristu Hesus. No mir'el? Dus p'esei e ta bisa, Mi ta skibi boso e kosnan aki pa boso no hasi piká. Versíkulo 3, I pa medio di esaki nos sa ku nos a konos'é si nos ta warda su mandamentunan. Ke men awe Dios ke hasi nos bewust, konsiente. Ah, e ta, e, e, e ke, e ke haña nos atenshon ku Hesus ta hasiendo su lastu obra na fabor di humanidat. P'esei, Galationan 1, 6 Ta bisa, Mi ta keda asombrá ku asina lihé boso a bandoná esun ku a yama boso pa e grasia di Kristu pa un evangelio diferente. Galatio unu seis. Anto kiko e hendenan ke hasi? Versíkulo shete, Realmente no ta un otro, solamente, wak awo, tin algun hende ke hasi boso bira kiko? Intrankil, i ki nan ta hasi ku e evangelio? Wak e parti no kòrá, nan ke trose e evangelio di Kristu Hesus. Bin ku algu otro na su lugá. Kambia e kos. Prediká djis un pida di e santuario, anto laga sobrá afó. No, e predikadó ril, e predikador ku e Spiritu Santu mandá pa Dios, ta kuminsá su sermon. A Su sermonnan ku e ta prediká ta touch kada un parti di e santuario i muy espesialmente e bèrdat presente, loke Kristu ta hasiendo aktualmente den e lugá santísimo. Oke, kiko mas? Nos ta mira riba pantaya, nos ta mira kinanan, nos ta mira algun pilar. Mi a pinta shete pilar akinanan. Nos ta mira riba pantaya shete pilar. Anto kada un dje pilarnan, pasobra mi tin sigur ku algun hende lo bisa, Bo sa tin hende ku no ta komprondé, ku no ta skucha, ku no ta para ketu skucha, ta bisa, Ah, pero Steve a papia di e pilá e santuario, pero konta ki otro bèrdatnan. Di bèrdat? Anto nan ta saka kof e konteksto. Ta p'esei awe mi di eksprès mi a pinta e shete pilarnan aki. Nos a mira e shete pilarnan? Anto e shete pilarnan fini, m'a pinta nan mas fini, anto esun di santuario m'a pint'é mas diki. Dikon m'a pint'é mas diki? Pasobra e santuario ta e, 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 nan bisa e sentro, e, e, e fundeshi, e fundamentu di nos fe ku ta hasi nos e loke nos ta awe. Oké. Anto den su banda m'a pinta tres otro, tres na kada banda, tres pilar. Anto riba kada un di e pilarnan tin bèrdatnan ku ta konektá ku e santuario. Kada un ta un riba su kurpa. Mi mi por bai splika tur awor. Pero bo mira e promé pilar, bo ta mira e dies mandamentunan i lógikamente Dios su Sabat. Ora bo busk'el den e santuario, e ta den e lugá santísimo. Bo a mir'el? Dus e mandamentunan ta keda tambe parti dje bèrdat presente, pasobra ta riba dje nos ta wòrdu husgá. Kiko mas? Nos ta mira, nos ta mira e un, nos ta mira un mundu ku tres angel pará einan, den e mundu, no ta bèrdat? Esei ta e mensahe di e tres angel. E promé angel ta anunsiá e ora di su huisio, nos a kaba e papiel e kaba. Dus e mensahe di e tres angelnan, Revelashon kapítulo dieskuater, Revelashon diesocho, Revelashon diestres, tur ta parti di e bèrdat presente. Dus eseinan tambe ta kosnan ku nos mester ta predikando. Den e santuario, loke Hesus ta hasiendo awoki, e mensahe di e tres angel ta sostené e ko'i shen por shento e ta sostené e plan di salbashon. Oké, nos ta mira salud. E mensahe di salú tambe ta kai den bèrdat presente. Dikon? Nos ta mira asta esei den e santuario. Den e santuario nos ta mira kiko? Nos ta mira e pòchi di maná den e arka di aliansa. Pòchi maná, e maná ta e pan, e pan ta Kristu Hesus, lógikamente pan di bida, pero e ta representá tambe e reforma pro salú. Awe mas ku nunka nos mester dje reforma pro salú. Dikon? Pasobra awe, por ehèmpel, hende ta trata ku bakuna pa kura covid diesnuebe, pero siendo ku Dios tin algu muchu mas mihó i natural, sin bijwerking, ku ta e kosnan ku Dios mes a traha. No mir'é? Entonces, esei ta djis un punta, pero e reforma pro salú ta yuda nos tambe ku nos mente, pa nos mente ta mas clear, pa nos por kapta e mensahe di e bèrdat presente i loke Cristo ta hasiendo pa nos den e lugá santísimo muchu mas mihó. Kiko mas? Nos ta mira na parti rèks di e e pilá, ku ta e pilá fuerte, e santuario, nos ta mira e estado di morto. A mir'é? Un saludo pa Irene tambe ku a kabi join, Charles Davelaar tambe, Izaira, etcetera. E ta mira yo rei e estado di morto. Nos ta mir'el? Tambe ta importante. Dikon? Pasobra e enemigu. tambe ta usa e engaño ei, laga sernan di famianan ku a muri, no ta bèrdat? Dus, nos bisa un ser kerí di bo a muri, ta yega un dia ku e ta lag'é paresé, laga bo kere ku ta defuntu tal i tal hende a lanta bèk, anto e spiritunan ei ta spiritunan ku ta engañá hende, pasobra e hende mes ku a muri, Nos ta trata esei den un tema apart kaba poko dia ei, estado di morto, kaminda nos ta splika ora un hende muri e ta bai graf. No bèrdat? Ta Hesus ta bini pa bin resusitá e hende ora ku e bin. Si e hende su bida tabata den Kristu Hesus, e ora ei lo e resusitá pa bida eterno ora ku Hesus bin den e promé resurekshon. Pero si su bida no ta konforme di Dios, Anto e ora ki ta pasa, lo e resusitá sí, pero den e segundo resurekshon, kual ta e resurekshon di morto eterno. A mir'é, dus e estado di morto, a pa diabel no gaña nos, Dios a usa e e e tema ei tambe komo bèrdat presente. Nos mester dje. Nos tin tambe spiritu di profesia. Nos a mir'el, Dios a duna nos profesia nan pa nos por studia nan i komprondé e tempu di kual nos ta biba den i e bèrdatnan ku Dios ke revelá nos, di kual tur ta konektá bèk ku kiko? E santuario, e plan di salbashon. Oke, ora nos wak, por ehèmpel, mas ariba, E ta bisa bo nos tin e den den e e un di e pilarnan tambe, nos ta papia di e segundo venida di Hesus, kual ta nos speransa, pero e ta papia tambe di e deidat, e humanidat di Kristu Hesus. Ah, e ta e ta mustra nos hustifikashon pa medio di fe. Tur eseinan ta kai den e bida di Hesus, ken Hesus ta, ku kua naturalesa el a bini, Kua ta e humanidat di Kristu? E ta 100% Dios, 100% hende, kon e ta, etc. Tur ta kai bou di e bèrdat presente, pasobra bo mester sa ki naturalesa Hesus a tuma, pasobra si no bo ta bo bo ba bo no por make. Dus tur tur eseinan e bèrdatnan. Awor ke mi por bai den tur ku bo, mi ta djis na bo nan en breve. Pero tur e bèrdatnan aki ta kai bou di e bèrdat presente. A mir'é? Pasobra tur e bèrdatnan aki, e mandamentu, e Sabat, e mensahe tres angel, reforma pro salú, estado di morto, spiritu di profesia, humanidat di Kristu, hustifikashon pa medio di fe, santifikashon pa medio di fe, binida di Hesus, tur ta apuntá na e obra final den e lugá santísimo pa nos. Oké. Dus, ora nos wak bon, nos tin e mandamentu, nos tin mirele den e lugá santísimo, e ta konektá, mensahe tres angel tambe ta apuntá bèk na e lugá santísimo, reforma pro salud, e estado di morto, nos ta mirele, e spiritu di profesia, e deidat, humanidat, manera nos a menshoná awor, e segundo binida di Hesus. Etc. Ta bisa tur e pilar of tur e ingredientenan den e berdad presente ta pa sostene e plan di salbacion, cu a cuminsa fo'i ora pica a drenta, Genesis capitulo 3, un evangelio, un evangelio tin, no tin mas, e mesun evangelio fo'i Genesis cu lo termina te na Revelacion. Ok. Ok, so far so good, nos ta bayendo. Ok. Bon, laga nos sigui. E ta mustra nos awo loke enemigo ta haciendo. E ta bisa asina, mi koe un ehempel. Ehempel di desviacion di e mensahe di berdad presente. Bo ta haña hende awe, ki nan ta haci? E predicador ta predica, anto e ta yega te na unda? E ta yega te na e porta, e ta predica Cristo, Cristo crucifica so. Grasia, Cristo crucifica, grasia, nada mas. E ta sigui bai den e plan di salvacion. Dus e ta predica pida dje evangelio. Wak e ta bisa na rechts. E mensahe aki ta predica Cristo cu a bin como Lamchi di Dios y gracia barata. Nada mas pasobra el a keda wanta te na e porta di salvacion pa tur sin entrega di e den e sin drenta den e santuario. Dus e mensahe ku ta desviá leu ta fásil pa mira si bo tin bo Beibel. Pero esnan ku ta pasa serka dje serka dje evangelio di bèrdat, e por nèk bo fásil. Pues, esaki ta tuma, e ta bisa esaki tambe ta prediká. Mira e liña koló hel. E liña koló hel ta bisa esaki tambe ta prediká e santuario. Kristu komo e lamchi ku ta kita piká, Kristu krusifiká, e ta prediká boutismo tambe, a, pa medio di immershon, pero e no a sigui drenta e lugá santu. Bo a mir'el? Nos bai na un otro persona. Nos ta mira esaki ta e, e, e flecha hel a bai un tiki mas ariba. Wak awo, esaki tambe awo. E ta bisa e ta prediká santuario, Kristu komo e lamchi, Kristu krusifiká, boutismo, ku tur eseinan, enton ta prediká tambe lokual ku ta sosodé den e lugá santu. Pero e no a sigui bai lugá santísimo. Ke men, esei tampoko no ta predikando e bèrdat presente, e ta prediká parti dje evangelio. Enton nos no mester parti, nos mester hinter e obra di salbashon. Wak awo. Na parti links e ta bisa e e esun kòrá, e ta bisa e rònchi kòrá, e ta bisa e ta prediká kasi henter e evangelio, kasi. Pero e ta prediká ku lei a wòrdu abolí, esta e lei ku tin den lugá santísimo ei, el a wòrdu abolí, a. Anto e ta bisa e ta siña eori na su lugá ku e ta siña na lugá di e sabat, e ta siña ku ta djadumingu ta e dia ku Señor a bendishoná i a santifiká. Ke men e ta kana bai kuba ku tur kos, pero ei mester ta desviá bai otro kaminda. Enton nos no mester dje mensahe ei, pasobra e mensahe no ta yuda nos pa salba. Ban wak esaki awor. Otro ehèmpel di desviashon. E ta bisa asinki, e mensahe ta papia kasi tur bèrdat presente. Bo mira ku e liña kòrá ta ku un boog, pasobra e no ta stabil. E no ta pará riba e pilar di nos fe. Anto ta bisa e ta prediká kasi tur parti dje bèrdat presente, pero e ta desviá na links i na rèks i otro i otro direkshon. Tambe e ta kue bògt, pero e mensahe aki ta parse esun korekto, pero e no ta. Anto e ora bo tin e flase final, esun si ku ta korekto, ta bisa e mensahe ta papia, no, esaki ta kasi korekto. E ta papia di kasi tur e bèrdat presente, pero ta desviá na links i na rèks. Oké, awor nos tin e mensahe korekto. Ma mira kuantu evangelio straño tin awe. Ta p'esei mes e título dje tema ta bisa, Be aware, Sea alerta, pasobra diabel a ba bin seka boso, seka mi tambe, seka bo tambe, sabiendo ku a keda un poko tempu mas. Ke ke hasi ku nos mente? Desvi'é pa nos no kere den e bèrdat presente, esun berdadero. Ok. Esaki ta esun, esaki ta e plan original, esun bon. Wak ke ta bisa. Esaki ta e tipo kompleto ku ta prediká henter e evangelio eterno, ku tur e funshonnan di Hesus su ministerio na fabor di humanidat, i kon ku Kristu den nos, nos por biba pa medio di fe, esta di fe pa fe, ku e poder di Kristu pa nos por ta vensedornan huntu kuné, i pa prepará asina pa biba kuné pa pa tur eternidat ora ku Kristu bin bèk komo Señor di señornan i Rei di reinan. Pues, e bèrdat presente ta wòrdu prediká únikamente pa e fiel predikadornan, Mateo 24, 45, sin kita, sin pone, Revelashon 22 òf Revelashon 14. E ta bisa, pa por yuda pa Dios su santunan mantené nan fe i konfiansa, pa yuda nan for di e plannan di e malbado, Dios a duna e don di profesia pa asina esaki por yuda lusa den un lugá skur pa nos por mira ku klaridat e kaminda di salbashon, pa nos no desviá dor di e artimañanan di enemigu. Nos por lesa 2 Pedronan un diesnuebe i Revelashon 19 dies. Bo por saka screenshot les'é. Dus nos ta mira awe, rumannan, ku e enemigu ke desviá nos kompletamente for di e plan di salbashon. Awor wak awor. Nos ta bai terminá pronto, wak awor. E ta bisa e bèrdat presente aparte di e santuario, komo bèrdat presente Dios a duna nos nan pa diabel no desviá nos for di e plan di salbashon i tambe pa nos por ta firme stablesí den e plan di salbashon. Ok, bèrdat presente, dus bèrdatnan ku ta kai bo i bèrdat presente, nos ta haña por ehèmpel den Mateo 24, i den nos ta haña bèrdat presente, Lukas 21 tambe, E ta bisa bo e Sabat tambe ta kai bo e bèrdat presente. E ta bisa bo estado di mortonan manera ku e awoi, huisio investigador, huisio final, dus terminashon di grasia, e shete último plaganan, etsetera. E lei di Dios, tur dies, lei di Dios, e segundo benida di Kristu Hesus, Daniel i Revelashon, e dos bukinan, Daniel Testament Bieu, Revelashon Testament Nobo, ta kai bo i bèrdat presente ketu bai, hustifikashon pa medio di fe, santifikashon, glorifikashon, i e reforma pro salú ta kai bou di e bèrdat presente. Awor algun hende lo bisa mi, ok Steven, unda bo a saka esei ku nan ta kai bo e bèrdat presente? Bueno, Den e buki di Early Writings, e ta bisa asina aki, página 64, e ta bisa bo, But such subject as the sanctuary, bo a mira e ta menshoná santuario promé, pasobra e ta e pilar di nos fe, ok, in connection with the with the two 2300 days, the commandments of God and the faith of Jesus are perfectly calculated to explain the past Advent movement and show what the present position is. A mira, bèrdat presente. Establish the faith of the doubting and give certainty to the glorious future. A mira, presente. These, esta e bèrdatnan ku nos ku ku a lesa mas ariba, I have frequently seen were the principal subjects on which the messenger should dwell. A mira, dus awe, no manera di bisa, no ta fo'i mi manga m'a sakudí saka e bèrdat presentenan aki, sino nan ta pará skibí. E otronan ku m'a menshoná tambe. Mi tin e den un otro video ku m'a saka kaminda mi ta splik'é ampliamente kada un riba su kurpa. Ok, dus e ta bisa the Advent message contain many vital truths, not the least of which include the light on the Sabbath, tidings, the state of the dead, earth's final events, the health message, the sanctuary, the judgment, and the most importantly, the grace of Christ. Ma mira, esun mas importante ta e grasia di Cristo. Unda sta e grasia di Cristo? Aktualmente demostrá den e lugá santísimo. Hopi bon. Nos ta bayendo bon, rekta pa rumbo final. E ta bisa ehèmpel, ok, nos a kue kaba, nos a kue algun ehèmpel di desviashon. E ta bisa, wak, tin mensahenan ta bai rònt den e pueblo di Dios ku ta bisa Spiritu Santu ta e Spiritu di Kristu. Ah, e Tata ke Yu so, ah, no tin un tal Spiritu Santu, si e t'ei mes ta e Spiritu di Kristu, ah, ta dos nan ta, no ta, no ta tres persona di e deidat, sino dos so, etcetera, etcetera. Ok, ora bo wak e bèrdat òf e supuesto lus nobo ei, bo ta mira tur lokual ke ta hasi ta, e hende ta kuminsá bringa ku iglesia mes. En bes si, bo sa, diabel ta masha astuto me, pa kita nos mente for dje plan di salbashon, E ta bisa, Ey, mai un lus nobo. Kua lus nobo? Spiritu Santu ta e Spiritu di Kristu. Awor nos ta bai buska ei en teksto pa sostené e bèrdat supuestamente ei, lubidá loke Dios ta hasiendo den e lugá santísimo. Ma mir'é, diabel ta krea teoria pa desviá nos mente. Kiko mas? Sabat lunar. Ma mira, algun hende sali bisa, No, ban ku mi den Levítiko. Mi ta mustra boso ku e sabat ku nos tin ku warda ta basá riba luna. Nos tin ku wak e luna, ora bo konta kiko, bai den kiko, ku e tantu versíkulo, anto e hende su mente ta keda okupá ku luna, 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 anto Hesus su obra ku ta hasi riba mes, e hende lubidá. Enemigu, paga tinu. Otro, Yeshua, e ta bisa kinan wak, Yeshua ta e nòmber di di Hesus. Pero algun hende ta sinta wak ora otro hende ta bisa Hesus, pa nan bisa, Ba mira, Hesus no ta skucha nan orashon, pasobra bo no mester menshoná Hesus, bo tin ku menshoná Yeshua. Kmen awoki ta bringamentu tin entre kua nòmber ta esun korekto, bo tin ku bis'é na hebreo, si bo bis'é na kasi pa nan bisa bo papia papiamentu bo ta bai pèrdí. Nan mir'el? Dus esei tambe ta kosnan straño ku ta drenta den e pueblo. Otro kos mas, naturalesa impekabel di Hesus. Hendenan ta diskutí bisando Hesus no por peka, pasobra ta Dios otro desviashon for di e e bèrdat presente. Esei tambe mi ta splika den un otro tema apart. Tur esnan ku ta interesá riba e kanal di YouTube a daña tur e temanan i lòs spliká. E ta bisa yo ari, Nos lo keda peka te ora ku Hesus bini, hustifikashon den piká. Tambe hende ke splika desviashon di e bèrdat. Otro mas. Aki nan bo ta mira un otro ehèmpel mas, mundu plat komo mensahe final. Di bèrdat, mundu no ta bòl, òf, sí, mundu no ta bòl, si bo kere den mundu bòl bo ta haña marka di bestia. Esei tambe ta un otro mensahe ku ta desviá totalmente for di e plan di salbashon. Poko di un hende manda un video, mi ta kere inkeda e slide pero ya, nos a lag'é afó. Anto mi a sinta skucha e video ansiosamente pa mi wak kiko e ruman aki ta splika. Anto den e video e persona ta pone énfasis riba e kapítulo dos di di e buki di Pedro, dus dos Pedro kapítulo tres. Anto e persona ku ta splika ku ta un ruman ku konosé e bèrdat presente, ha, ayanan na Merka ta biba, anto e persona ei ta splika e kos, anto su me, tur ko ku el a, tur e parti ku el a trata di splika ta ku si nos kere ku mundu ta bòl, nos ta bai pèrdí. Esei ta e mensahe final segun e lus nobo ku el a haña. Anto mi a sinta skuch'é pa mi wak ki ora e ta menshoná e plan di salbashon. A Ki ora e ta menshoná viktoria riba piká. Ki ora e ta menshoná un karakter ku mester wòrdu transformá. Ki ora e ta menshoná santifikashon. Nada dje kon ai. Úniko kos e ta menshoná ku mundu no ta bòl, ta plat e ta, si bo kere ku mundu ta bòl, bo ta bai pèrdí, si bo kere ku e ta plat, lógikamente bo ta bai salba. Otro desviashon kompletamente. So dikon e hende ta bai diskutí ku otro awo ku no e ta plat e ta bòl kiko siendo ku Hesus ta hasiendo su obra aki den. Ke men hende ta lubidá mes kiko Hesus ta hasi pa bai defendé un teoria ku no ta kalkulá den e bèrdat presente. A mir'é? Ok. Esei nos tin un tema apart, nos a splik'é kaba. Dus enemigo, por lesele trankil, Mateo 13, versíkulo 24 te ku 30, nos ta mira ku Beibel ta bisa nos ku enemigo, manera nos a kòver den e promé tema, ku diabel a hinka su hendenan den Dios su iglesia. El a laga nan traha inside job. pa desviá hende fo'i dje bèrdat. Laña mustra bo i nos ta sera ku e parti aki i maña nos ta sigui ku e part sinku. E ta bisa yori kon diabel a filtra e mensahe eróneonan aki meimei di e pueblo di Dios. Bon por ei. Awor mi ta bin mustra bo. E ta bisa wak e kolebra na banda rèks di bo pantaya. Anto na banda links bo ta mira Dios su iglesia berdadero. Ok, e kolebra wo, e ta pensando, Kon mi ta hasi stroba e obra di salbashon? I kon mi ta hasi kita hende su bista for riba e obra ku Hesus ta hasiendo na nan fabor? Kon mi ta hasi stroba e evangelio? Ke enemigu ta pensando esei? Kon mi ta hasi stroba e obra? Mi ke desvia hende su mente for di e bèrdat presente, loke Hesus ta hasiendo na fabor di kada un di nos. Bo ta kòrda kiko Proverbionan 4, 23 si mi ta erá ta bisa? Kuida bo mente riba tur kos ku tin na mundu, pasobra di dje, manera ta bisa na spañó, porque de él mana la vida. A mira, dus nos tin un kuida nos mente. Anto wak awo. E enemigu ta logra kapta atenshon di un ruman den iglesia. Anto e ruman di iglesia, meskos ku Eva, a bai skucha n'e enemigu. Anto e enemigu ta bisa, Laga mi gañ'é, ah, ku Hesus, nan mester kohe un ehèmpel. E enemigu ta bisa, Laga mi gañ'é ku Hesus no ta Dios. Anto e hòmber ku a sali bai for di iglesia riba tereno dje enemigu, anto e, e, e ruman ta sali bisa, Ey, mi haña un lus nobo. Hesus no ta Dios. Anto kiko ta hasi ho? E ta pará meimei riba tereno dje enemigu sin sa, tin bia, so el a desviá for dje pilar di bèrdat. Anto wak ke ta hasi ho? E ta bai den iglesia. Ora e drenta den iglesia, enemigu ta bisa, Awor mi ta e laga e bròder, nan a yam'é Mitch, den e kaso aki, djis pa duna e nòmber, e ta bisa, Awor mi ta e laga bròder Mitch plama e eror aki den iglesia. Anto bròder Mitch ta drenta den iglesia di Dios, anto e ta bisa, Rumannan, iglesia a gaña nos. Pastornan ta gaña bosnan ku Hesus ta Dios. A mir'é? Dus e ta drenta den iglesia ke ke eror aki, ke lus nobo aki, mesun kos ku Eva a drenta ke eror den e union di Dios pa purba modo di tumba Adam i el a tumb'é, asina tambe diabel ta operá ketu bai awe, awor awor el a logra saka e rumannan, algun ruman. Anto ta bisa e ora ei, Rumannan, el a apartá nan. Dios a duna mi un lus nobo Pasobra Hesus no ta Dios. Esaki ta e bèrdat presente, esta e bèrdat adishonal ku iglesia no ta siña bosonan. A mir'é? Anto wak awo. E rumannan a bai bèk, el a venená e rumannan, awor ta bai den iglesia. E rumannan ta plama aki aya den iglesia, venená e otro rumannan tambe. Nan ta bira mas hopi, nan ta brui. Nan ta pió ku coronavirus. Nan ta pega. Anto e rumannan den iglesia sintá den diferente stul, kiko ta nan meta awor? Nan tambe ta buska moda di haña mas hende pa kere ku Hesus no ta Dios. Anto e ora ei nan a saka un par di hende for iglesia awor. Wak awor. Anto e ora ei esun ku ta na kabes dje grupo di ku Hesus no ta Dios, E ta bisa, Pastor i lidernan a gaña boso ku Hesus ta Dios. Sí, sí, e bèrdat mester spièrta, e otro ruman a bisa bo. Mester spièrta e otro rumannan. Bo a mira ku ta? Dus diabel ta venená un mente, e otro mente ta drenta den iglesia di Dios, venená otro. E otro rumannan venená tambe ta trata di venená otro. Dus e guera awor, e atake awor, ta enemigo awor ta ataka Dios, su iglesia i su bèrdat atraves di algun rumannan ku nan kuriosidat a lanta i desviá for dje pilarnan di nos fe. Mi ta bolbe bisa atrobe, promé ku mi klousura, no tin un otro evangelio, ta un evangelio di salbashon tin. Wak awor. E ta bisa e enemigu ta un kousadó di problema. E ta nutri su mes riba buska sierto facts òf echonan di kual e por duna su teoria falsu poder p'e parse bèrdat. Por ehèmpel, un ruman ta sali pa skucha na e spiritu seduktor aki, manera Eva a hasi den pasado. E ta risibí un un supuesto lus nobo, pero pa e por komuniké pa e rumannan por apset'é komo un lus ku a bin di Dios, e mester tin algu pa e por prueba ku iglesia ta fayando den dje, i den e kaso aki iglesia sa ku e lus ku e tin ta bon, pero nan ta faya den esei tambe i ta skonde e supuesto lus ei pa e miembronan no sa di dje. Manera Hesus a bisa den e parábola, eksaktamente e modus operandi dje enemigu, e forma ku e ta traha, ke enemigu ta hasi? E ta meskla bèrdat ku mentira. A mira, anto ta venená un mente, lag'é mentira ei bai plama. Anto awor, wak Hesus a bisa awor, Mateo 13, 37. El a kontestá i a bisa, Esun ku sembra e bon simia ta e Yu di hende. I e kunuku ta e mundu. E bon simia ta e yunan di e Reino, i e yerba shimaron ta e yunan di e malbado. E enemigu a sembra nan, e enemigu ku a sembra nan ta Diabel, i e kosecha ta e fin di mundu. I e kosechadónan ta e angel. Dus Hesus a a splika e modus operandi di e enemigu aki. Oké, awor mi ke keda te akinan, pasobra mañan awor, ora nos bai den part sinku di e mensahe akinan, nos tin hopi kos di cover. Ora nos bai den part sinku di e mensahe akinanan, nos ta bai mira kon e enemigu ta nutri su mes. Na mina bo ñapa. E enemigu ta buska facts, echosnan, e ta wak unda iglesia a faya. E ta wak e debilidat di iglesia. Anto basá riba e debilidatnan, ma tin ora e tin rasonnan. E tin rasonnan bèrdat kaminda iglesia faya. Anto ta usa e fayonan dje iglesia ei pa nutri e mentira pa hasi e rumannan kere ku loke e ta bisa ta bèrdat. Anto ora e rumannan bai wak bisa bèrdat, e ruman tin rason, iglesia ta fayando den tal i tal kos. Anto ora e ta haña e ruman na su lado. Anto mi ta bai mustra yori mañan ku poder di Dios, mi ta bai mustra bèrdat ku Beibel a mustra ku den e último tempu lo bai tin infiltradonan den Dios su iglesia, ku nan lo filtra ku mensahenan straño di kual no ta e mensahe ku Dios su iglesia tin komo standarte. Anto e koi enemigu ta usa pa e mara su su mentiranan na dje, anto pa finalmente stroba e obra di di salbashon, saka rumannan for di iglesia ku ta debil, rumannan ku no konosé plan di salbashon, e ta roba nan, roba nan, bai ku nan, kita nan mente for dje obra ku Kristu ta hasiendo. Ke mayan, tópiko sumamente serio. Lo bo bai mira kiko Dios ta bisa di su iglesia, ki ta sosodé aktualmente den Dios su iglesia i kon nos por ta pará stabil pa e prueba ku ta bini riba kada un di nos. Asina ta ku Dios benshoná boso kada un. Mi kier a bai mas di pero e ora a yega i mi tin ku klausurá na e momentunan aki. Asina ta ku si tin pregunta, kada un hende por e nan por manda nan preguntanan i finalmente la mi hasi e pantaya pretu pa mi por akinanan laga boso a mira e email. Bèrdat? E email nos por mira ainda tin speransa at gmail dot com, bo ta mira e number di telefòn ku bo por manda app. Bo ta mira nos YouTube channel Ainda Tin Speransa i nan bo por app nos, i nan bo por mail nos, i nan bo por wak nos riba e kanal den e kaso aki. Asina ta, nos tin ku klausurá awe. Mayan ta kandela kandela, nos lo ba den e tema i nos lo splika mensahe tres angel, kon e obra ta bai finalisá i tur eseinan nos ta bai splika mañan ku poder di Dios. Asina ta ku Dios benshoná kada un di boso. Laga nos tin un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Tata, nos sa ku e tempu aki ku nos a invertí, Señor, pa medio di e forsa ku bo mes a duna nos, pa medio di salud ku ta bo mes a duna nos, pa medio di rosea ku ta bo mes a duna nos, Tata. Simplemente, Señor, nos ta usando bo resource pa predica bo evangelio, Tata. E no ta di nos. Ke tal si awe por ta mi delaste dia? Ki tal si awe por ta delastu dia di kualke un ku ta bezig ta wak? P'esei awe, Tata, yuda nos pa nos por usa nos tempu un manera balioso pa nos por nutri nos mes ku e bèrdatnan selestial i prepará pa e obra final ku Kristu ta hasiendo na mi fabor. Tata, danki p'e mensahe, danki p'e lus. i e klaridat ku Bo a duna nos awe. Danki mi Señor Dios, benshoná kada persona ku a subi i a keda te na final ku e mensahe, ta asina Señor ku den nan kas nan por sinti Bo presensia i permití ku mayan Señor nos por sigui elaborá riba e part 5 di e mensahe aki. Ta nos orashon den e nòmber di Bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amèn. Ku Dios benshoná boso kada un. Asina ta ku nos ta topa mayan ku bo poder, ku poder di Dios. I no lubida, mayan nuebe or, no, sí, mayan nuebe or di meinta, ora di Kòrsou, nos lo tin Bijbelstudie, mayan nuebe or di meinta, i pa ora di Hulanda e ta 2 or dje tardi. Dus 9 or i meinta, ora di Kòrsou, kual ta 2 or di atardi, ora di Hulanda, ku nos lo tin nos Bijbelstudie mayan, ku nos lo bai habri atrobe riba un otro zijkant di e plan di salbashon. Asina ku Dios benshoná kada un di boso. Ainda Tin Speransa HDTV ta presentá e programa ku a toka kurason, Transformá pa Sigui. Un programa dediká pa eduká i siña den área di bida. Abo mester i ami tambe mester. P'esei awe e programa aki. Manera Beibel ta bisa, ku for di infansia bo a konosé Skritura Santu, kualnan por duna bo e sabiduria ku ta hiba na salbashon pa medio di fe ku ta den Kristu Hesus. Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den hustisia i pa e hende di Dios por ta perfekto, ekipá ku tur bon obra. P'esei, bo programa Transformá pa Sigui lo dediká na eduká, siña, guia i spièrta. Ku bo ruman stimá den Kristu, Steven Cristina.